antsika jiaby mpagnaraka ny fiarina. Za moa zegny Ramilson Jean Joseph dia mpisitraka fiarina aty Agnivorano. Dia nanomboka tamin'ny taona 2019 zegny za no nikarakara dossier dia tsy ela izy dia fa nivaly. Satria za nikarakara tagny tamin'ny janvier, septembre 2019 zegny za fa nisitraka izy. Dia fa nagnano projet zegny za nandritra tamin'ny fotoana igny. Tsy ino moa zegny ninaka fa za zegny aty ambanivolo fô za ndraiky zegny miasa amin'ny resaka multiservice en informatique. Za zegny ambanivolo mba tsy hanahirana zegny le tanjona zegny mba tsy hanahirana le olo ambanivolo aty hoe mbola tsy maintsy handeha amin'ny grande ville koa zegny koa fagnano le raha mikasiky surtout multiservice fo andehandehanagna agny zegny mba natao zegny izy aty dia fa nagnano zegny taloha fa mbola tsy nisitraka le fiarina dia somary helihely fa rehefa nahazo zegny le investissement dia navita namavatra kokoa zegny am'le service atao. Le avantage aloha maro. Voalohany izy koa ampiavagna amin'ny pourcentage na printany hafa amboniko ohatra fiarina zegny somary latsaka lavitra fa izy fo zegny hoe arakaraka an'le niveau misy anao le pourcentage nazy kokoa. Dia naka zegny izy kajouté zegny nahitako izy nagnanaovako izy tsy nahaperte za na dia teo aza le fahasahiranana ndraikindraiky nahazo ny covid dia misy chuitely fa igny zegny tsy tambagna nampiroborobo le asa karakaraha zegny izy fa za zegny magnentagna rozandry zoky mbola tsy nagnano amin'ity fiarina aty ke mba hisitraka satria tsy sarotra fikarakaragna le dossier. Avantage zegny ho antsika le madiniky mahavita magnano entrepreneur zegny. Le service nakavinako multiservice en informatique izy zegny hoe zegny resaka fikarakaragna le taratasy madinidiniky sy maventiventy na zegny resaka saisie, photocopie, impression, scan, raha karakaraha zegny zegny. Sy ny fagnamboaragna boky madinidiniky igny zay fa vitanay eto karaha zegny zegny. Dia zay koa zegny mampagnano le formation en informatique karaha zegny izy. Ary misaotra any Andriamatofilo nametraka ity fiarina aty ho an'ny tanora satria raha tsisy ity zegny mety tsy nava amin'ny étape misy zay zao zay.